Mantap. Halo Mas Bro, selamat datang kembali di channel dari Novaldi. Selamat datang. Ya, di video kali ini saya akan mukbang ayam goreng. Ini pakai sambal gosek ya sebutannya ini. Sambal terasi, sambal gosek. Ada lalapan sama ayam. Mantap ayamnya Mas Bro. Mantap. Oke. Langsung makan aja. Sepertinya berdoa dulu Mas Bro. Bismillah. Amin. Mari makan Mas Bro. Yang mau makan bareng-bareng ambil nasi, kalau mau kita makan bareng-bareng. Oke. Mari makan. Tak Mas Bro, gede banget nih. Coba cocol sambelnya dulu ya, nasi sama sambelnya. Panas bro. Enak banget. Nasi sama sambelnya aja enak banget Mas Bro, broku. Segar nih. Mantap. Colek sambal. Gurih banget.
Hmm. Habis sambelnya. Wah. Wah, pedas juga ya. Gila. Lagi ya. Terakhir nih guys, let's go.
Oh, mantap. Alhamdulillah. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, komen, subscribe-nya kawan-kawan. Sampai jumpa lagi di video berikutnya. See ya Mas bro.